Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ómskoðun. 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 Reikistjarna. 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 Vettvangur. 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 Þyrla. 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 Ól. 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 Sönnun. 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 Heimsækja. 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 Borð. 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 Framtíð. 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 Koma á fót. Koma á fót. Ómskoðun. Ómskoðun. Reikistjarna. Reikistjarna. Vettvangur. Vettvangur. Þyrla. Þyrla. Ól. Ól. Sönnun. Sönnun. Heimsækja. Heimsækja. Borð. Borð. Framtíð. Framtíð. Skjár. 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 Hjónaband. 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 Ríkisborgari. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Gras. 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 Læknir. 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 Dögun. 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 Ríða. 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 Árangur. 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 Fluga. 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 Skjár. Skjár. Hjónaband. Hjónaband. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Passa. Passa. Gras. Gras. Læknir. Læknir. Dögun. Dögun. Ríða. Ríða. Árangur. Árangur. Fluga. Fluga. Alþjóðlegt. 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 Baka. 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 Allt. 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 Tilraun. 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 Tá. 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 Sendingu. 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 Þjóta. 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 Til. Til.
Til. Til. Líka. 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 Breyting. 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 Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Baka. Baka. Allt. Allt. Tilraun. Tilraun. Tá. Tá. Sendingu. Sendingu. Þjóta. Þjóta. Til. Til. Líka. Líka. Breyting. Breyting. Skáldsaga. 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 Sap. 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 Hirðir. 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 Nauðsynlegt. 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 Kenna. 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 Fyrirfram. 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 Skína. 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 Kvort. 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 Skarpur. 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 Kunn. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Sap. Sap. Hirðir.
Hirðir. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Kenna. Kenna. Fyrirfram. Fyrirfram. Skína. Skína. Hvort. Hvort. Skarpur. Skarpur. Kunn. Kunn. Dýragarðinum. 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 Krukku. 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 Klukka. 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 Frá. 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 Emerald. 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 Leiðtogi. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Setja. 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 Clear. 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 Samstarfsaðili. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Krukku. Krukku. Klukka. Klukka. Frá. Frá. Emerald. Emerald. Leiðtogi. Leiðtogi. Skipta um. Skipta um. Setja. Setja. Gler. Gler. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili.
Aðskilja. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Hvorki. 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 Rétt. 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 Passavandi. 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 Blöðru. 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 Hljóðnemi. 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 Klukkustund. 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 Skólastjóri. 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 Ráðgáta. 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 Aðskilja. Aðskilja. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Hvorki. Hvorki. Rétt. Rétt. Passavandi. Passavandi. Blöðru. Blöðru. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Klukkustund. Klukkustund. Skólastjóri. Skólastjóri. Ráðgáta. Ráðgáta. Stangir. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Umrita. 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 Unsa. Unsa. Unsa.
Unsa. Vináttu. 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 Nöyt. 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 Thorp. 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 Rólegur. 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 Fangelsi. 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 Hugmyndafræði. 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 Stangir. Stangir. Aftur á bak. Aftur á bak. Umrita. Umrita. Unsa. Unsa. Vináttu. Vináttu. Nöyt. Nöyt. Þorp. Þorp. Rólegur. Rólegur. Fangelsi. Fangelsi. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Endurvinna. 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 Viðauka. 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 Superman. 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 Saltur. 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 Klefi. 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 Dauður. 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 Kvarta. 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 Verkfræði. Verkfræði.
Verkfræði. Verkfræði. Aðlandi. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Endurvinna. Endurvinna. Viðauka. Viðauka. Superman. Superman. Saltur. Saltur. Klefi. Klefi. Dauður. Dauður. Kvarta. Kvarta. Verkfræði. Verkfræði. Aðlandi. Aðlandi. Í alvöru. Í alvöru. Vilt. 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 Vefja. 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 Erfiðleikar. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hraður. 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 Snúa. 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 Stimpirl. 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 Sigla. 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 Ömurlegt. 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 Einn. Einn. Villt. Villt. Vefja.
Vefja. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Einbeita sér. Einbeita sér. Hraður. Hraður. Snúa. Snúa. Stimpill. Stimpill. Sigla. Sigla. Ömurlegt. Ömurlegt. Dós. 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 Kanna. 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 Hjól. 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 Verja. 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 Samband. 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 Úlfur. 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 Heimurinn. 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 Öskra. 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 Náttúrulegt. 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 Dós. Dós. Kanna. Kanna. Hjól. Hjól. Verja. Verja. Samband. Samband. Úlfur. Úlfur. Heimurinn. Heimurinn. Öskra. Öskra. Náttúrulegt. Náttúrulegt.
Fyrirvara. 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 Fæðing. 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 Bónus. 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 Neta. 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 Aðskilnaður. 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 Hlusta. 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 Sjá. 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 Veðurfar. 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 Klón. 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 Smetla. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Fæðing. Fæðing. Bónus. Bónus. Neta. Neta. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Hlusta. Hlusta. Sjá. Sjá. Veðurfar. Veðurfar. Klón. Klón. Smetla. Smetla. Svar. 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 Hrísgrjón. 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 Setning. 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 Útlínur. Útlínur. Útlínur.
Útlínur. Vélmenni. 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 Upphrópunar. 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 Hvað? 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 Misnotkun. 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 Sturtu. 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 Við. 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 Svar. Svar. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Setning. Setning. Útlínur. Útlínur. Vélmenni. Vélmenni. Upphrópunar. Upphrópunar. Hvað? Hvað? Misnotkun. Misnotkun. Sturtu. Sturtu. Við. Við. Skóla. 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 Hefðbundin. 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 Erðafræðilega. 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 Von. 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 Ástand. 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 Meða. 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 Blása. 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 Kvittun. Kvittun.
Kvittun. Kvittun. Teikna. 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 Þú. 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 Skóla. Skóla. Hefðbundin. Hefðbundin. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Von. Von. Ástand. Ástand. Meða. Meða. Blása. Blása. Kvittun. Kvittun. Teikna. Teikna. Þú. Þú. Verð. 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 Hækka. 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 Efni. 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 Greiði. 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 Ár. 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 Svo. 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 Svara. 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 Geimskip. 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 Fljóta. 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 Einkennandi. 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 Verð. Verð. Hækka. Hækka. Efni.
Efni. Greiði. Greiði. Ár. Ár. Svo. Svo. Svara. Svara. Geimskip. Geimskip. Fljóta. Fljóta. Einkennandi. Einkennandi. Bjóða. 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 Vitlaus. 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 Neðanjörðarlest. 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 Sitja. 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 Fylgja. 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 Einstakt. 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 Örugglega. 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 Vel. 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 Hringja. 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 Bjóða. Bjóða. Höll. Höll. Vitlaus. Vitlaus. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Sitja. Sitja. Fylgja. Fylgja. Einstakt. Einstakt. Örugglega. Örugglega. Vel. Vel. Hringja. Hringja.
Samþykkja. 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 Djúft. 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 Ósk. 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 Tilni. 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 Hætta. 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 Handrit. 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 Viðskipti. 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 Upp. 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 Undra. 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 Samþykkja. Samþykkja. Djúft. Djúft. Ósk. Ósk. Tilni. Tilni. Hætta. Hætta. Handrit. Handrit. Viðskipti. Viðskipti. Upp. Upp. Undra. Undra. Um. Útskrifast. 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 Eiturlyf. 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 Blöytur. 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 Sorp. Sorp. Sorp.
Sorp. Nákvæmlega. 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 Gera. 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 Fallíf. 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 Efst. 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 Þumalfingur. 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 Herferð. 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 Útskrifast. Útskrifast. Eiturlyf. Eiturlyf. Blautur. Blautur. Sorp. Sorp. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Gera. Gera. Fallíf. Fallíf. Efst. Efst. Þumalfingur. Þumalfingur. Herferð. Herferð. Hrista. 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 Ferðamaður. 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 Virðast. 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 Tóbak. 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 Skynsamlegt. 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 Hlutverki. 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 Andaðu. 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 Armur. Armur.
Armur. Armur. Licht. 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 Súrefni. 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 Hrista. Hrista. Ferðamaður. Ferðamaður. Byrðast. Byrðast. Tóbak. Tóbak. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Hlutverki. Hlutverki. Andaðu. Andaðu. Armur. Armur. Lykt. Lykt. Súrefni. Súrefni. Keppninni. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Nutta. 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 Tákna. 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 Lífið. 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 Alvöru. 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 Ætla. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Máltíð. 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 Keppninni. Keppninni. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Annað hvort.
Annað hvort. Nutta. Nutta. Tákna. Tákna. Lífið. Lífið. Alvöru. Alvöru. Ætla. Ætla. Safna saman. Safna saman. Máltíð. Máltíð. Menga. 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 Búnaður. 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 Tilgangur. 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 Kafli. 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 Dúfu. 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 Renna. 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 Kveiti. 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 Jarða. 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 Eiginmaður. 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 Stökk. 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 Menga. Menga. Búnaður. Búnaður. Tilgangur. Tilgangur. Kafli. Kafli. Dúfu. Dúfu. Renna. Renna. Hveiti. Hveiti. Jarða. Jarða. Eiginmaður. Eiginmaður. Stökk. Stökk.
Meðsli. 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 Dýrmætur. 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 Áfram. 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 Íbúa. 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 Kylfu. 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 Þekki. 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 Krakki. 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 Heimsálfu. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bjarga. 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 Meðsli. Meðsli. Dýrmætur. Dýrmætur. Áfram. Áfram. Íbúa. Íbúa. Kylfu. Kylfu. Þekki. Þekki. Krakki. Krakki. Heimsálfu. Heimsálfu. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Bjarga. Bjarga. Skelfilegt. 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 Þjórfé. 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 Opinber. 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 Saman. Saman. Saman.
Saman. Bundin. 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 Sauðfé. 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 Myrkur. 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 Undrandi. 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 Láta. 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 Skrýmsli. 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 Skelfilegt. Skelfilegt. Þjórfé. Þjórfé. Opinber. Opinber. Saman. Saman. Bundin. Bundin. Sauðfé. Sauðfé. Myrkur. Myrkur. Undrandi. Undrandi. Láta. Láta. Skrýmsli. Skrýmsli. Kipper. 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 Flugmaður. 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 Meðvitað. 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 Viðskiptavinur. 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 Loka. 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 Viltur. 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 Verkfræðingur. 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 Nema. Nema.
Nema. Nema. Félagsleg. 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 Tæki. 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 Kipper. Kipper. Flugmaður. Flugmaður. Meðvitað. Meðvitað. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Loka. Loka. Viltur. Viltur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Nema. Nema. Félagsleg. Félagsleg. Tæki. Tæki. Meðlimur. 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 Tengingi. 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 Standa. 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 Sveifla. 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 Sprengja. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Vellinum. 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 Staða. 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 Hljóður. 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 Leikskóli. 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 Meðlimur. Meðlimur. Tengingi. Tengingi. Standa.
Standa. Sveifla. Sveifla. Sprengja. Sprengja. Minna á. Minna á. Vellinum. Vellinum. Staða. Staða. Hljóður. Hljóður. Leikskóli. Leikskóli. Gjöf. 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 Mengun. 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 Gildi. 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 Skipa. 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 Undirrita. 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 Vöxtur. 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 Sameina. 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 Stolt. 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 Hljómtæki. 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 Vop. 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 Gjöf. Gjöf. Mengun. Mengun. Gildi. Gildi. Skipa. Skipa. Undirrita. Undirrita. Vöxtur. Vöxtur. Sameina. Sameina. Stolt. Stolt. Hljómtæki. Hljómtæki. Vopn. Vopn.
Á. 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 Húð. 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 Austur. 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 Þjást. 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 Grím. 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 Forvitin. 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 Vísindaleg. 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 Deyð. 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 Á. Á. Húð. Húð. Austur. Austur. Þjást. Þjást. Grím. Grím. Forvitin. Forvitin. Vísindaleg. Vísindaleg. Deyð. Deyð. Skilaboð. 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 Háskóli. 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 Bilen. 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 Hennen. Hennen. Hennen.
Hönnun. Röð. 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 Fylla. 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 Minnstur. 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 Álfur. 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 Pakki. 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 Snúningur. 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 Skilaboð. Skilaboð. Háskóli. Háskóli. Bilun. Bilun. Hönnun. Hönnun. Röð. Röð. Fylla. Fylla. Minnstur. Minnstur. Álfur. Álfur. Pakki. Pakki. Snúningur. Snúningur. Syngja. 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 Fólk. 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 Engin. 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 Gelta. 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 Kurtis. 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 Aðstoð. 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 Sjúkdómar. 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 Blóð. Blóð.
Blóð. Blóð. Lítra. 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 Stormur. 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 Syngja. Syngja. Fólk. Fólk. Engin. Engin. Gelta. Gelta. Kurteis. Kurteis. Aðstoð. Aðstoð. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Blóð. Blóð. Lítra. Lítra. Stormur. Stormur. Guðrækni. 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 Blaða. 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 Lítið. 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 Innbyggður. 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 Lengur. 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 Sammála. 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 Rust. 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 Af. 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 Ljón. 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 Vanrækslu. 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 Guðrækni. Guðrækni. Blaða. Blaða. Lítið.
Lítið. Innbyggður. Innbyggður. Lengur. Lengur. Sammála. Sammála. Rusl. Rusl. Af. Af. Ljón. Ljón. Vanrækslu. Vanrækslu. Skipta. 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 Hjálm. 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 Drög. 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 Járn. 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 Alþingi. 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 Stuðningur. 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 Dauða. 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 Öðruvísi. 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 Eftirfylgni. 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 Bók. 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 Skipta. Skipta. Hjálm. Hjálm. Drög. Drög. Járn. Járn. Alþingi. Alþingi. Stuðningur. Stuðningur. Dauða. Dauða. Öðruvísi. Öðruvísi. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Bók. Bók.
Körfubolti. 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 Roller. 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 Sinisort. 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 Hetla. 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 Trúverðug. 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 Alvarlegt. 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 Þétt. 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 Hellir. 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 Bros. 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 Veikur. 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 Körfubolti. Körfubolti. Roller. Roller. Sýnisort. Sýnisort. Hetla. Hetla. Trúverðug. Trúverðug. Alvarlegt. Alvarlegt. Þétt. Þétt. Hellir. Hellir. Bros. Bros. Veikur. Veikur. Nú. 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 Saga. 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 Vinnustofa. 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 Sjómaður. Sjómaður. Sjómaður.
Sjómaður. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Fótur. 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 Hált. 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 Pilla. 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 Hringur. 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 Frammistaða. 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 Nú. Nú. Saga. Saga. Vinnustofa. Vinnustofa. Sjómaður. Sjómaður. Benda á. Benda á. Fótur. Fótur. Hált. Hált. Pilla. Pilla. Hringur. Hringur. Frammistaða. Frammistaða. Steik. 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 Kallaður. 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 Hvolpur. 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 Gróft. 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 Takmörk. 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 Möyr. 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 Kafbátur. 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 Framleiðandi. Framleiðandi.
Framleiðandi. Framleiðandi. Vinna. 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 Hár. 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 Steik. Steik. Kallaður. Kallaður. Hvolpur. Hvolpur. Gróft. Gróft. Takmörk. Takmörk. Möyr. Möyr. Kafbátur. Kafbátur. Framleiðandi. Framleiðandi. Vinna. Vinna. Hár. Hár. Lúa. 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 Vaskur. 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 Bifreið. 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 Froskur. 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 Ljómandi. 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 Kostingar. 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 Hugsa. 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 Heiðarleiki. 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 Rúlla. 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 Fyrirkomulag. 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 Lúa. Lúa. Vaskur. Vaskur. Bifreið.
Bifreið. Froskur. Froskur. Ljómandi. Ljómandi. Kostingar. Kostingar. Hugsa. Hugsa. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Rúlla. Rúlla. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Eyja. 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 Skýjakljúfur. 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 Hæll. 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 Prófessor. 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 Neðst. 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 Krabbi. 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 Alveg. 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 Myndavél. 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 Varlega. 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 Hætt. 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 Eyja. Eyja. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Hæll. Hæll. Prófessor. Prófessor. Neðst. Neðst. Krabbi. Krabbi. Alveg. Alveg. Myndavél. Myndavél. Varlega. Varlega. Hætt. Hætt.
Málmur. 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 Stofnunarinnar. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Kynlíf. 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 Kyn. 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 Ímyndunarafl. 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 Skell. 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 Bank. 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 Kónguló. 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 Skilurði. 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 Málmur. Málmur. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Vísa til. Vísa til. Kynlíf. Kynlíf. Kyn. Kyn. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Skell. Skell. Bank. Bank. Kónguló. Kónguló. Skilurði. Skilurði. Byssu. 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 Ævintýri. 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 Fjórðungur. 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 Fyndið. Fyndið. Fyndið.
Fyndið. Samvinnu. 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 Sársauki. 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 Skór. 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 Líffæri. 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 Ósammála. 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 Sjávar. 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 Byssu. Byssu. Ævintýri. Ævintýri. Fjórðungur. Fjórðungur. Fyndið. Fyndið. Samvinnu. Samvinnu. Sársauki. Sársauki. Skór. Skór. Líffæri. Líffæri. Ósammála. Ósammála. Sjávar. Sjávar. Apa. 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 Regla. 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 Skáp. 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 Antvarpa. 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 Etja. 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 Gæði. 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 Punt. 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 Neikvætt. Neikvætt.
Neikvætt. Neikvætt. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Umhverfi. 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 Apa. Apa. Regla. Regla. Skáp. Skáp. Andvarpa. Andvarpa. Etja. Etja. Gæði. Gæði. Pund. Pund. Neikvætt. Neikvætt. Við hliðin á. Við hliðin á. Umhverfi. Umhverfi. Það. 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 Áhugamál. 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 Öldungur. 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 Hæpni. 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 Varð. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Veitingastaður. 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 Vegfarandi. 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 Uppáhalds. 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 Athygli. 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 Það. Það. Áhugamál. Áhugamál. Öldungur.
Öldungur. Hæpni. Hæpni. Varið. Varið. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Veitingastaður. Veitingastaður. Vegfarandi. Vegfarandi. Uppáhalds. Uppáhalds. Athygli. Athygli. Verkefni. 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 Deila. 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 Mannfjöldi. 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 Ræða. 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 Útsending. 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 Og. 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 Skartgripir. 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 Arkitekt. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Gestgjafi. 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 Verkefni. Verkefni. Deila. Deila. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ræða. Ræða. Útsending. Útsending. Og. Og. Skartgripir. Skartgripir. Arkitekt. Arkitekt. Rugla saman. Rugla saman. Gestgjafi. Gestgjafi.
Hátíð. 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 Óþolinn. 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 Læsa. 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 Skafa. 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 Þörf. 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 Miskilja. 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 Villa. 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 Hanski. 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 Orka. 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 Prinskessa. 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 Hátíð. Hátíð. Óþolinn. Óþolinn. Læsa. Læsa. Skafa. Skafa. Þörf. Þörf. Miskilja. Miskilja. Villa. Villa. Hanski. Hanski. Orka. Orka. Prinskessa. Prinskessa. Yfirborð. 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 Máttur. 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 Skoðun. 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 Tegund. Tegund. Tegund.
Tegund. Temja. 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 Sulta. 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 Snara. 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 Leiðangur. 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 Flak. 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 Afrita. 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 Yfirborð. Yfirborð. Máttur. Máttur. Skoðun. Skoðun. Tegund. Tegund. Temja. Temja. Sulta. Sulta. Snara. Snara. Leiðangur. Leiðangur. Flak. Flak. Afrita. Afrita.